Usẹ ghi ma rrie uwa o. Ọ ma, usẹ ghi ma rrie uwa o, erha mwẹ o. Iran ma gbe mwẹ ne ovbi ẹre. Ọ gele mwẹ die erha mwẹ rre. Ide erha mwẹ ọ ma wẹ ne mwẹ o. Iye mwẹ o. Ikila. Dọmọ. Ikila. Dọmọ. Dina yo na wu nọ si ru. Ẹ o, ọ ma rhọkpa ma wu baba. Lare, a na miẹn wẹ fo na wẹ vbe diguẹ ẹre. Ha? Iwẹn eso baba. Iwẹn wẹ so. So, imoto na, ọ khin imoto na yi wan, ọ ghi yo wu sẹ kpẹ a? Ẹ o, usẹ la yan egbe rre. A o ku ẹvbo na ne uwẹ? Kakabọ. A ku usẹ rre imoto na. Ẹ o, usẹ la yan imoto na gbe rre baba, igho biẹ ye na khin nian. Usẹ a vẹ ku ẹvbo. Ẹ gẹgẹ kpe gu ekpa na rre. Ọkpa ẹre mẹ ya kpẹ ko si wa khian. Khian, khian gu ekpa na rre. Ọ ma usẹ ghi ma rrie uwa o, iye mwẹ o. Enegbe mwẹ, enegbe mwẹ, e i mu o. La, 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 la. Ya mu kọba rhọkpa rre. Usẹ ya vẹ yan ẹvbo do. Mu ẹgẹgẹ. Dọmọ. Ẹ, epa, ne I ghi balọ rhie vbe khian gaba ẹre. Ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Mẹ ọ tae, ẹmwẹ Osanobua, a musa, a musa nọ. Tẹbitẹtẹ ẹre ẹdẹ fua ye, erriọ nọ ghẹ ẹmwẹ Osanobua. Wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Mẹ wa lọghe imẹ na wa rẹn wẹ, a i miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Thank you, Jesus. Baba, wẹ sẹ u na gba ọghe owẹ na. Ghẹ, madam, te I gu ẹmwẹ bolo yọ. I na wẹ, Father, no weapon fashioned against your daughter shall prosper. I na enu Jesu, agege ne ọ mu ni, I na ya gia ẹre ni ya kua. Eo. Ah! Wẹ sẹ, wẹ sẹ, Daddy. Ekpẹgbẹ igwe, Osanobua diguẹ na. Emwi ne I ya ni kha na. That means, egilẹ gha hia. Sokpan, ẹ i sẹtin wi ughughan ye otọ. Wẹ mi ta. Hey! Thank you, Jesus. Lord. Emwi ne egbe ne ọ wa ya na kha na khin wẹ, ẹmwẹ Osanobua de fua. Yes. Emwi Jesu, ẹ de fua na rre kie ghẹ. Hey! Ah! Wẹ sẹ, wẹ sẹ, Daddy. Oh, my daughter, you have with you thy rod and the staff. They comfort you before your enemy. Jesu ọ tae wẹ, kẹtikẹti ya fẹ, ototọ ba tie, ẹ i ya je. Emwikemwi ne ọ rhirhi a lọghọ nọ rọ, erhunmwu, a ya mu esu gba, rhunmwuda ọnii wa kpaegbe wa gale unu, ọ ya le unu. Ee! Vbe eni Jesu! Vbe eni Jesu! Ee! Esu wa wia so. Esa Jesu wa wia nẹ. In the name of Jesus. Amen. Hey. Ghẹ ghi ya lele uwa de wa tule mu. Ghẹ ghi ya lele uwa. Hey. Hey. Ghẹ ghi wa tule mu. Ya eso ya, ya eso ya, ya eso ya mu wa fi ọgọ. Ghẹ ghi. Hey. Gẹ. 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 Egagara. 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 Yes, yes, I did. Yes, yes. Thank you, Jesus. Ah, in the name of Jesus. Eso ya de va wa. Amen. Ghẹ ghi, ghẹ nọ kẹ vbọ. Ghẹ vbọ diguẹ. Iye ni gbalọ, a gbalọ yeke. Iye ni Osanobua gbalọ, ẹ gbalọ yeke. In the name of Jesus. Amen. Every spirit of darkness. Out. I control you. Amen. Right now. Amen. Before I open my eyes. In the name of Jesus. Ghẹ, ne ọ rhirhi wa kẹ vbọ, agege Jesu. Ghẹ, iran wa kale iran, ọ kale iran eke. Iran wa pia Jesu kale iran. I kale iran, I kale iran eke. I gia iran etọ. Amen. In the name of Jesus. Amen. Ah, the moment the devil is a woman. Best. Osanobua ne ọ kẹdẹ. Yes. Khulo eghian ya fẹ. Amen. Eghian ne gia miẹn ọdọ. Amen. Esu ne gi igho sẹ ọmwa obọ. Amen. Idobo ne ọ ye ohanmwẹ gbe ọmwa. I ya muẹn eni Jesu. Ya iguẹdian, iguẹdian, iguẹdian. Iho nuẹn, iho nuẹn, iho nuẹn. Out! Amen. Scatter! In the mighty name of Jesus. Amen. Iya gẹgẹ Jesu giagia wẹ ni. Amen. Iye sa gẹ wẹ giagia, igiagia, igiagia. Hey, in the name of Jesus. Amen. I cast you out. Hey! Baby, la ẹdẹgbe. Iran oja ne u ye kẹrẹ ra do. Akpọnmwẹ Osanobua, I ma ye uhunmwu khian mwẹ uwa. A zẹ eso okhuo odẹ na te vbe zẹ. Baby, ọni sẹ. Ọ ma, I rhie igho guẹ ne u ya de provisions. Wẹ sẹ ovbi Osa, wẹ gbe okhuo. Wẹ sẹ. Ọ ma, ya rre evba zẹ kpẹ, ya do gu ẹ lọdẹ gbe. Wẹ gbe okhuo. Orhu ru ẹmwẹ. Etila. Amaere. Etila. Ọ i do khian okhian ne emwa mwẹ vbe agbọn. Ha? Ọbẹ. Koyọ, koyọ, koyọ. Usẹdian. Usẹdian, rhunmwuda wẹ na rre. Ẹyan ya vbe obodọ. Ẹyan vbe ma. Tota. Tota, afian ma rrọọ. U miẹn egbe hia ye. Ẹn? Obọ vbe avọ. Egbe hia ghi ye vborovboro. Ọtuẹn koko ẹse. Erriọ gele na, egbe vbe ye vborovboro rhunmwuda, I de ye ofigbọn nọ rre nẹ. Ẹmwẹ, odẹ ne I ya gbe ijan gha wẹẹ, te irẹn ye ọmọ nẹ gele ne irẹn miẹn udu ema ẹre, ogiege ghi re vbo? Udu ema, a ma miẹn ẹre. Itila, ọ ye ẹmwẹ na khae? Odẹ ọtẹn mwẹ ne I yọ vẹ, oya ne ghẹrẹkpẹ, ẹ i ya re vbe Ẹdo ne I yo, vbene I ya yo, erha mwẹ ya rre. Ẹ wẹ na kpẹsẹ vberriọ, ọ ne ọ ziẹn egbe oya uwa khin, wa ghi rhie rre. Wẹ ne ọ ma na da ọvẹn. Ọtẹn mwẹ ma gu mwẹ miẹn emwi rhọkpa rhie rre. Wa wẹ miẹn. Wẹ nọ mwẹ o. Wẹ nọ mwẹ, wẹ wa nọ mẹ. Ovbi ọtẹn mwẹ wa mu egbe ne ọ ya ru iyobọ mẹ. Erha ni ne ọ khẹ emwi danmwẹ. Ne a gbe ukoko ẹre, u na gbe ukpokpo ye obọ, igho na gu obọ ẹdẹ fua. Ọ ma gie ọvbokhan ni wẹ iyobọ ne ọ khẹke mẹ. Vbene I ya yo, ẹ i vbe ya rre. Ọsuẹ ovbi Osa. Ẹmwẹ. Ẹ kha be, uwu ye ọmọ nẹ gele, iyan ghi rre oyu obọ. Kevbe o. U ma mwẹ, ọ si ọna yu egbe. Ọbẹ ne ọ sẹ mwẹ, ẹ mobọ re. I gha si wo, ghẹ mwẹ. Ko lọghọ tuẹn ni. Ẹn. Erha wa kha Itila. U vbe ya viọ egbe ua ghẹghẹghẹ odọ. La. Wọ dọ na. Wọ dọ na. Gọre, I gha buru mwẹ ne ọ rri fua. Avbe emwa ya bẹbẹbẹ ni ma rhie uhunmwu egue, ya gbobọ ya uwa viẹ, iran gha viọ egbe fua, buru mwẹ ne ẹgogo ni gha dẹ. Ẹmwata nọ. Ekẹkẹ gha la vbe aro viriviri. Vbene a ba la vbe okhuakhua. Oya ma gele. Ẹ ta sẹ ne ọ ma rẹn egbe. Ọbẹ, wẹ ma rẹn egbe. Wẹ ma rẹn egbe. Wẹ ma rẹn egbe ọbẹ, ladian vbe owa mwẹ rre. Ó yẹ do, vbe odọ ọkun, ọmọ, emwi ya fẹ, owa eva kpa ba ẹ bata. U ma ba mi rhọkpa rhie rre. Imẹ de wa de kẹnẹ ọtẹn mwẹ ye, I wa ya bẹkọ ẹre wẹ. Ladian vbe odọ mwẹ rre, ẹgun mwẹ ya gbọgbọ ọtẹn mwẹ ye wẹ gbe. Ne uwẹ na sẹ mẹ guẹ rre vbe odọ mẹ. Wẹ ya. Wẹ rhie evbare vbe odọ mwẹ. I ma he dẹ. Ọdún ọdọ rhie kọ dia wẹ bu ẹre, ne uwẹ miẹn iyan ne u viọ dẹ do. Ladian. A khian odọ mwẹ. Odọ mwẹ rre. Ọ gie. Gbegbe bu wẹ. Ẹgbẹ dẹ mu ẹ. Ẹgbẹ mwẹ mu wẹ, wẹ ye. Ẹdẹ mwẹ ne uwẹ gbe. Ọ gha te ne isi ẹre rhi dọ mẹ rhọkpa rhie mẹ. Isi ẹre rhi. Ọma, ọtuẹn nọ gbugbo nọ rhie kọ viẹ, ya ye obọ wẹ gbe wa. Ya ye obọ wẹ gbe wa, evba ọ fi ẹku lele uẹ. Boy. Sọkẹn. Ma. I wa ye owa na sin. Dẹ Frank ke dee. Sọkẹn. Ma. Vbe Frank a mobọ ya nuẹn ne ọ ma wẹ kpa na, Sọkẹn. A họn ghe Frank ne ọ te si uwẹ la emwi ne evun, ọ wẹ ye lele khian, Sọkẹn. Ah, ọ da mwẹ, Sọkẹn. Iye, eke ne ọ rhirhi họn wẹ si mwẹ la. A deghẹ u ma rẹn, ẹnian, Elihuhu ẹ i khin, Elihuhu ọmọ deva. Eke a zẹ egbe emwi na, ọ ma gu ebieba mwẹ owa erha mwẹ, ne ọ ya vbe hin ukpọmọ ọkpa nu mwẹ. Ọghe ne ẹmwata, imẹ te wa vbe iye. Rhunmwuda ọnii ye, I ma rhie agbọn mwẹ ni do khian iro. Sọkẹn, ẹmwẹ ne ọ khọn ruẹn ta. Te uwẹ i ya na khama imẹ na wẹẹ, I ma sẹ ne ọ gu ẹe guan, zẹ vbe iye, wa ru emwi ne ọ ma khẹke. Sọkẹn, ẹmwẹ ruẹn. Iye. Ẹ i re te a ghe ye, rhunmwuda oha ne ọ khẹke, ne ọ ya gu mwẹ gui vbe aro emwi dan. Sokpan, ọghe ne imẹ do gha ban, ne daddy ikpia gha miẹn, ẹre ọ mwẹ kan ga. Sọkẹn. Ma. Emwi ne ọ họn ruẹn, ru. Ọ wẹ ne ọ miẹn ovbi ọre gbe ẹe rua, erha vbe iyeke emwi dedo nọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ne I gha ya ru mwẹ vbe eva na kan Frank. Emwi ne a ya ne ẹrinmwi, ẹ i emwi khian miẹn ẹdẹrriọ. Eke ne I la biọ, te I khian mu ẹn ma ẹghẹ. Odẹ ẹdẹ rre evba ye. Ọnii te uwẹ egbe wa sa mu ukpa ba ẹfuẹ. U gha ru emwi sẹ vbe ẹbo, wẹ ke wa cooperate. Ẹmwata. Erha cooperate. Hẹ. Sọkẹn. Hey, wẹ ke! Vbene obọ khare, ne imẹ cooperate, Sọkẹn. Hello? Frank, wa ye? Te I khian miẹn o. I rre owa nian, I rre. Frank, lahọ na. Kene u dia dee, ma i rri evbare rhunmwuda ruẹ. Te evbare ma khọn wẹ, ọ ma na rri evbare. I ka khama ruẹ, du mwẹ ma gbunu, a khama mwẹ ne u ghẹ dẹgbe tie phone na. Abi wẹ ọ de phone na mẹ? Ẹo, mudia, ghẹ irẹn igho i guẹ, te I khian rhie igho guẹ, tama eke ne u ye I do vba ruẹ. Eka na ya mu iyore, mẹ wẹ khian ya rẹn. Ne ọ to ghe ne I vẹn ẹbọ yọ. Ọ na wẹ a ka ta sin. I yayi ighẹ igho na ya de evba rriẹ, I gha sẹ evba, ọ na gha igho na ya de evba rriẹ, ọ rhunmwuda ẹkoko mwẹ orhiọn. Abi, ẹ i ya mu kọ. Vbe a ye? I rre owa ya mu moto mwẹ vbe car wash, wẹ mudia khẹ mwẹ vbe owa mẹ dee. Ọ ma i dee. Ọ ma na. Frank vbe mwẹ igho. Udu wẹ wa degbe sẹrriọ. Vbene I ku office mwẹ iran dee do yin na, ẹko ma rhie yọ. Wẹ ọ yan office ni. Vbene ima la office. Ẹ, okhan na mẹ wan ye uwẹn. Egbe ne ọ muẹn na, gie ẹko do muẹn. Wan. Lare, u na vbene u na ovbi mwẹ, ne erha ni rhie khian ihọn. Wọn nian, a i miẹn ne u ma he ta ma, I wẹ ne I wa huan ghe ruẹ. Okhuo, ẹ a gbe okpia zaba ku ye otọ, a okpia gbe okhuo zaba ku ye otọ. Ne u na na ivbe khian. Ẹre vbe ẹmwẹ na gu fi obọ yọ aro. Wọn, gu tama wẹ, emwi ne I wa tie wẹ ba, ọre wẹ. Ẹghẹ ne uwa wẹ emwi na gba ku emwi hiẹnhiẹn. Ọ gha ke ebo rhie igho guẹ, ne uwa rhie bank ni. E passbook ni, ẹ i wa gualọ right now. Uhua. Rao, ọnii a lọghọ. Epa ẹdẹ ma vbe ya ku, igho ni gbe yọ. What? Ẹ, igho ni gbe yọ. Wẹ tama wẹ. U mẹ wẹ ni, wẹ mẹ wẹ ti bọ ya. Wa. Ke ẹgbẹ wẹ na, enu ku wẹ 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 na. Ikuọgọ. Wọ pi emẹ nia. Ha? Wọ pi ọmọ ne ebo. A lọ si ọkẹ otọ. Look, ikpẹdẹ eva, ẹre mẹ. 2 days! U ma rhie passbook ni gu ẹ, u tobọ fi obọ ye ẹko na, rhie mẹ ne ọ khẹke ladian. I ghi ka gbuẹ ra. Ọ ma mu rhie ma mu, ma wu igho ni gbe yọ. Try it. Just try it. Pardon, sir. Unu ya to yo họ họ yọ. Ogun ọ gha gbuẹ. Idiot. Oyo. Degberra, ẹ? Ọ te a bu ekere. Areva. Ya. Ire wa nẹ. Yo. Baba, emwi kherhe ọ ya mwẹ rre. Ẹ wa ya kpitan wẹ, ọmwa gha miẹn ne ọ ma miẹn ẹdẹ, ọ gha ru ne ọ ma ru dẹ. Vbọsẹ vbe? Ovbi mwẹ ne okhuo ne ọ rre iyeke ẹzẹ vbe odọ. Norris, Norris. Ẹhẹn. Ọse ne ọ zẹ ẹre dian, ọ na ke odọ rhie igho rre, ne ọ gha rhie bank ni rẹn, zẹ vbe emwi rhiẹnrhiẹn kugbe. Edian ye wẹ na, Iyore na. Ẹghẹ ne ọ ya ke ẹvbo ebo rre, igho ni mẹ ne I ya ru emwi. Ọvbokhan ni wẹ ota ya ba khuan, wẹ irẹn rhie ladian. Ẹmwata. Ọ wẹ ke ne irẹn gha si irẹn sẹ na si irẹn sẹ. Ọ si mwẹ lo kpẹ, si mwẹ lo kpẹ. Vbene imẹ ma na ye he, ogodogo, a ru mwẹ. Ọna ma khin na wẹ hiehie, uwẹ mwẹ nẹ, I ma ye. Wa rre ture, ọ da mwẹ gbe, orisẹ mu bi ẹvbo. Ogudugu! Ogudugu! Ọmọ sẹ vbe ku ye awọ a. Emwi ne u gha ru, erha ne khama mwẹ wẹ, ikhuo ka ru enu rrọọ ẹre, mẹ, a miẹn ehiẹn na ya wa o. Ẹmwẹ vbe ọ wẹ, ọ gha rhie igho ni. Ogudugu! Ọmọ sẹ vbe ku ye awọ a. Igho ni, ọ gha hae. Igba ruẹ a vba. Usẹ gua mwẹ nẹ. Ogudugu rẹn nẹ, igho ni ọ gha hae. Rhunmwuda, ẹre ukpa hia, ẹre ẹbọ rhie. Erriọ nọ. Ọ gha rhie ọre osi ya, ọ i ba mu ẹre. Ẹmwata nọ, ọ ba mu egbe ya fẹ. Ẹta Ogudugu. Irẹn sẹ erriọ wa yo. Ogudugu, mẹ, ọmọ sẹ vbe ku ye awọ a. I vbe gba ruẹ sẹ erriọ. Erriọ nọ. Erha ne ọ ma wu, ọ wẹ irẹn ma miẹn ne ọ yi irẹn koko, ọ ma wẹ irẹn ma ba. Ọ gha vberriọ. Iya. Ọ gha tọ kpẹre. Ee, ọvbokhan ni wa yo na ye ruẹ na. Gu mwẹ guan, guan mwẹ ye na, ẹ gie ohan muẹn. Baba, igho na mu efe ne obi yọ na si ẹtua. Ọ i gha khuẹ lukeluke, emwa iran gha gualọ vbọ rre vbọ. Mẹ bọ vbe ya la rre vbọ. Mẹ, Ogudugu. Igba ruẹ. Ọmọ sẹ vbe ku ye awọ a. Awọ a. A miẹn ne I mu ka. Igba ruẹ sẹ rre. Baba mẹ wẹ u sẹ gua mwẹ nẹ. Kemwi kemwi ne u rhirhi tama mwẹ, te a ruẹ. Ah! U da wẹ vbe uwẹ. Baba. Ma Ogudugu. Ọmọ jẹ vbe kue ra. Ah, iya, iya re. I gha ru vbene u khare, vbene u tae. Rhunmwuda ọna, ọvbokhan nii, I te si ẹre fẹ kua vbene u tae nii, I ya be vbe ẹyẹ miẹn ọ te sẹ otọ ban. Rhie ẹghẹ mẹ ne ikpẹdẹ irẹn, ne u gha ghe vbe ọ wẹ egbe rẹn. A wẹ ma fo nẹ nian, I te bu ọ de buan, ọ sẹ ọvbokhan ibiẹka. Eo, baba rẹ, vbene I rhie emwi nuẹn ne u ya sa ayọn kherhe mu ọghẹ. Iyaro yo. Ọba la ọghẹ. Iya, iya re. Vbene u tae ban, ọvbokhan nii, I ya si ẹre kua vbene u tae nii. Ee, ọ wa ma o. Owẹ ne okhuo. Ọ ladian ban. Ọ ladian. Iya, iya, gba ọrọ dẹ, orúkọ ni yọ. Iye uwẹ khama mwẹ. Ọ wẹ vbene uwa ya yin iran gu ẹre guan. Ẹnẹ ma nian, Osakamwẹ tie na ẹre. Ne imẹ vbe ọkpa kan dẹghe. Irẹn te ne irẹn ru imẹ. A ghe guan ọmwa guan. Isọkẹn. La owowo. Iyọ iye, kemwikemwi ọ rhirhi a ru ẹre ya fẹfẹ, I ru ẹre ye nọ. Lele ọse vba wẹ ghi ye uwẹ ma wẹ vbe Frank. Wa do ẹre. I khian rhunmwuda ọmwa rhọkpa sẹ Frank ẹre. Erha mwẹ nọ o, iye mwẹ nọ o, I khian rhunmwuda ẹre sẹ Frank ẹre. Levba sẹ evba, odẹ ne iye mwẹ gie ma mwẹ nẹ, mẹ khian sẹtin la ẹe. Mẹ ma gbe odan yọ ni yeye, sokpan ẹ i ye ukpọmọ ọkpa kpẹ ofi. Ya ka wa sẹ ọre Frank ne ọ rre a? Ofi ni kpẹre ni, I he kpẹre dee. Odẹ vbo? Di ima vbe ovbi iye mwẹ ọgba guan na, ya ma kpẹ ofi. Ẹ gu uwẹ mẹ rre na. Ne etuẹn na do ga wẹ ni, uwẹ wẹ da rẹn. A na miẹn iye mwẹ na ya mẹ okhian ukpọmọ ọkpa nọ mwẹ owa. Ọ ye vbe hin rhunmwuda, la owa ni wa sẹ. Ọni sẹ nian, u rhunmwuda. U tama ẹn nian, wẹ ne ọ biẹ ba mwẹ. Wẹ ne ọ biẹ ba mwẹ. Ọ sa ye ọmọ rre. Ẹkẹ zẹ egbe ọ si nọ ye na. De te iye mwẹ gbe ẹkun sotọ vbe owa ọdọ. Ẹ gha rre nọ ye na nian. Ẹo, ne uwẹ ọkpa na i enjoy emwi ya fẹfẹ nọ na, wẹ ma like ẹre. Ẹdẹ, I ma need ẹre. Wẹ ne I tama wẹ na. Avbe izighi ikhoro ni ya fẹ vbe owa avbe imọto iran ne ọ viọ khian ni. A? Ọ gha wu nian, I ye obọ kan ẹdẹ rrọọ. Ọ ma vbene imẹ ye ye mwẹ yi. Ẹtọ ru ye otọ, mẹ a vbe ru. I ma need ẹre. Isọkẹn. Iye, iye. Ẹdẹ, e Frank ọ e Frank. Du mwẹ emwa agbọn ne uwa tama mwẹ la ya kpa. Ọnise, ah, Ọnise, ọmọ ogbe. Ẹrọ nu gia fian. Afian. Ije. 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 Wọwẹ. Ije. Afian. Ẹvbo ghi ma. Wọwẹ. Afian. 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 Ije. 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 Uje na, vbọ na hin? Ije. Vbọ na hin, vbọ hin, vbọ hin? Ije. I wa wu. Wẹ wu. Vbọ hin? Vbọ na hin? Vbọ na hin? Wọwẹ. Gbagbe. Gbagbe. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Egbe ya ga. Egbe ya ga. Ga. Ije, ije. Oh, baby. Ije. Baby. Ije. Baby, la. Ije. Ije. Awa Musa. Imusa ra. Ẹri a te ya sẹ wọ bọ. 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 Ẹri a ya sẹ wọ bọ. Ẹri a ya sẹ wọ bọ, baby. Baby. Doctor! Frankie! Frank! Doctor! Doctor! Is the woman. Just relax, relax. Doctor! Doctor, mi relax! Doctor, mi relax! Doctor! Doctor, baba! Doctor, I ghi guan. Frank. Kọe, deghẹ ne ọ suẹn. Baba na nọ. Ima wa guan te baba na. Ọ wa fi na fi yẹn. Ọ wa fi yẹn, te doctor ma te baba, doctor. Doctor. Doctor, ẹ guan. Take it easy, lady. Frank! Ah, nurse, wa rhie ladian. Madam. Ẹ o! Frank! Don't worry. Frank! You'll be okay. Frank! You'll be okay. Ẹ bá mi rí wa! Frank! Nurse! Frank! Nurse! Ah! Hey, hey, easy, easy. Check ẹ nẹ, mẹ arọkpa rẹ egbe. Ya iwe stress wa nọ, and Doctor, mẹ arọkpa rẹ egbe. Mẹ arọkpa rẹ egbe. Emi arọkpa rẹ egbe, doctor. See, I don't get rest at least 1 hour. Huh? Doctor. Oh, you know, a form of some kind of spiritual problem, and as a doctor, I would advise you worry any spiritual problem. Yeah. Huh? Easy now. Easy. But more the church, you know. Easy. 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 I wa wu. I wa wu. I wa wu. I wa wu. Easy. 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 Wẹ, wẹ, wẹ. Ọkpọn na, u gha ghẹ ẹre. Kẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi ya fi werriẹ, Ugie na tie mwẹ. Owa! Iran baba. Tota kẹ. Iran baba. Ya ghi ru o. Ya ghi ru, Osanobua ye okọ mwẹ kọ. Ya ghi ru. Iye, oguan na, kere kere ghi rẹn mwẹ o. Udu mwẹ a wa kpan fua. Ẹkpan. Vbene uwa guan ya. Ẹkpan. Ọ wa sinmwi mu ya, ọ sẹ mu isan. Baby, ọni sẹ, ọni sẹ. Pastor. Ọni kugbe na. Yena. Hey, come, madam. Come, madam. Bọwẹ. Mẹ, egbe ma rran, ma mu ẹre ye hospital, iran miẹn emwi ọkpa ta wọ ruẹ, ẹ na wẹ ne I mu bu ẹre a dee. Iyuẹ na. Ẹ o, iye nọ. Owẹ nọ. Orhiọn rrọọ. Ẹ o, ọ wẹ egbe irẹn wa yọn, egbe irẹn wa yọn, egbe irẹn wa yọn, ọ ye na kue rre yi. Madam, kọ. Ọtọtọ. Baba, I ya ye uwẹ bẹghe khian nian. I ya ye uwẹ bẹghe khian nian. I ya ye uwẹ bẹghe iran. Hẹ, hẹ, hẹ. Vbene ọmọ na ye nian, ọna khẹke ne eghian wa ya. Baba, ugboloka ẹre funu rọ egbe, ọ khẹke ne eghian wa vbe agbọn ra. Egbe ọmọ mwẹ nian na, a ho ne ọ wi ọmwa. Baba, wẹ rhie ẹwẹn ne ọ ta ni nọ wẹ na. Rhunmwuda ọnọ ne ọ gha wẹ erhunmwu ọtọngbe. Vbene ọ ghi wa wẹ ẹdẹ na, ya wa hu wa gọ na. Ọ khẹke ne ọ wa gie ọna, ivbi vbene ọ wa sẹ na. Deghẹ ye vberriọ. Amẹ ne ọ bi wẹ ne ọ kuan. Amẹ ne ọ bi wẹ ne ọ kuan. Amẹ ne ọ bi wẹ ne ọ kuan vbe eni Jesu Kristi. Ọkpa gbe wa gha lele. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu Kristi. Vbe eni Jesu Kristi. Baba, wẹ ọ ye iso, wẹ ọ ye otọ, wẹ ọ ye amẹ, wẹ ọ ye erhẹn. Sokpan wẹ ọ yan agbọn na, ẹ ọ bẹghe iran na kukhun. Baba, ẹtin fẹn ne eghian baba ya fẹ, te ọlọghọmwa kọlọghọmwa. Every spirit of darkness, I bind and cast out. Amen. Ọ gha ma tobọ ye obọ esi, ye okhọ ebọ. Deghẹ ye tobọ ye obọ esi, ye okhọ ebọ. Baba, eghian ke eghian ya fẹẹfẹ ne ọ ghi mu ẹgbẹe na, ẹgbẹe na, ikẹ na koko na. You love Alamia Ladiana. Amen. Baba, kẹtikẹti ya fẹ ne ọ i kpokpo ọmọ na, one car, one car. Amen. Shege, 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 shege. Amen. Ẹtikẹti na ọ lọ do ọmọ na mu. Baba. Ya ehu. Baba. Baba. Lare, lare, lare. Doghe. Doghe. Doghe, wa ma lere uwa mẹ. Doghe, doghe, doghe. Awa. Doghe, wa ma lere uwa. Doghe, wa ma lere uwa. Ye, ye. Oyi, oyi na tagbara kpa okhi. Amen. Iba bọghe lẹ ogbe ni Jesu Kristi. Amen. U ma na ma, wẹ Jesu gba gini rhan lọ yi si sa agbo a. Amen. Rhunmwuda, ohiẹn na bu gbe uwẹ ne ọ du ọmọ na mu na, ọ sẹ ọgha nini. Ee! Eghaghara. Eghaghara. Ọduẹdẹ. Amen. Ọduẹdẹ. Amen. Ọduẹdẹ. Amen. Ọduẹdẹ. Amen. Baba, ọ furre wẹ i gualọ. Amen. Ọkhọ ọkhọ wẹ i gualọ. Amen. Alauda wẹ i gualọ. Amen. Vbe eni Jesu Kristi, in Jesus' name I pray. Amen. The battle has just begun. Awa so, awa so, awa so bọ ye okuo na. Ma vbe khian viọ aro dagbe. Vbe eni Jesu, vbe Jesu mudia imẹ eke, mudia mwẹ odaro, ma vbe khian viọ aro dagbe. Wa rhie apartment ne ọ rre odioko wa. Ka na gba ọghọ mwa. Where's it, Daddy? Madam, come. Ẹ mu abi vbe gbe ukia. Awa. Wa bẹ ku. Wa tọ kpẹ, baba. Wa mẹ yi. Ododẹ, ọ vbe gbe na da nusia. Awa. Ogba ni mẹ gba ẹre. Mẹ Ogudugu, ọmọ sẹ ruẹ ku ye. Ogba ni mẹ gba ẹre. Erhuọn ọkpa rrọọ ne ọ khian sẹtin fan nọ. Awa, wa tọ kpẹ, baba. Wa tọ kpẹre. Mẹ Ogudugu. Ọmọ so vbe ẹku ye awa, wa miẹn lare hiehie. Wẹ wẹ. Iran baba. Ọ gha kpẹ ban. U ye mwẹ rre, ne I ya ru emwi eso ba emwi eso. Uwa! Iran baba. Ota nu a ghẹ. Iran kpa ku, iran tọ ghe. Iran tọ ghe baba. Ẹ i lọ baba. Ẹ i lọ baba, wa tọ kpẹre. Osanobua, ọna ghi vbe tọ miẹn. Baba, da ghi vbe mu ọmwa gu mwẹ sin. Isẹkha mwẹ vbe ya gbe uhunmwu nua. Ọna ghi vbe tọ miẹn o. Ẹvbo ni ma te la wowo, la emwi ne u mudia, ẹ te khian miẹn wẹ la wowo. Hey! A vbe tọ nia. A i tọ na mama la o. Ya rhie obọ ye wẹ. Ah, a i vbe tọ na mama. La wowo la, ya rhie obọ ye wẹ. Wẹ sẹ. La, la, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. La Jesu. Sọkẹn. Daddy. Sọkẹn. Sir. Inu gba tie wẹ, Igbava. So, wẹ a miẹn emwi ne ọ gbe mẹ te u mu kan mwẹ? Miẹn. Sọkẹn. Daddy. I have a reason. Ne iran tie ẹre ọdafẹn nọ a, Frank nọ, ne u mu yọ owa. U ya mu ẹre, gualọ eke mu ẹre rrie ya gba oghe. Daddy, vbọ sunu, ọ te vbiẹ ẹse na sọn? Ọnii vbe ọ ghe uwẹ. Ọ te vbiẹ ẹse na sọn vbe ọ ghe uwẹ. Vbe ọ ghi mẹ mwẹ vbọ, egbe na tete ya lọ yunmwu fe. Te ọ kua sa kua gha da. Ẹmwata. Deghẹ Osanobua ne ọ mudia mẹ, I te rhie ọghẹe fo. Te rhie ọghẹe fo. Daddy, mẹ ma understand. U sẹtin khama mwẹ, u ma understand. Vbene ọ ye na, u ghi understand, u ma understand. My dear, ọdafẹn rre evba, na gualọ eke mu Frank kpa vbe owa na rre. Simple! Na gualọ eke na gba ọghẹe, ne I ta ẹsẹ. Daddy! The Lord be with you. Daddy! Vbọ sunu na? Iye, wa vbe khian? Isẹ evba, I na wa eha. Ọ mu egbe, ọ wẹ rre egbe mu egbe. Ọ wẹ mwẹ kọ, I na wẹ he. Ọ wẹ mwẹ dọmwa ne ọ ye obọ gbudu ma, ne a gu tile. Ọ wẹ mwẹ igho, iran gbe isi kha ẹgba na. Itẹ. Ọ wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, sokpan na rhie igho na ne irẹn bẹghe na, na rhie gie ne ọ yan ẹn. Na do su oghọghọ ba ẹre, rhunmwuda ọmwa na, ẹ ọmwa kẹkan. Ọ ma ye ru ẹse. Vbe ọ wẹ ne I khian ẹre na? Ọ wẹ obọ obọ na nian, ne I wa rrie ẹki, ne I ya do uhunmwu ewe ne a ma gbẹn, ekọn ọkhe ha, obobo ne ọ fua ke ne ọ ba, ne a do mu kan rẹn, ne a ya kuan zẹ gie eniwanrẹn. I kpa vba ni rre, ẹ na i wa van ẹki, ẹ na i wa dẹlọ. Eo, ye no. Kpaegbe vbe mwẹ. Wẹ sẹ ye. Kpaegbe egbe mwẹ ye. Kpaegbe vbe mwẹ ghẹ. Egbe mwẹ ye. Ọ ma ye, ini igho lo. I ma vbe mobọ lu igho ne ọ bun gbe mwẹ ne uwẹ vbe di igho wẹ yi nẹ, na yi nẹ imẹ u ya ẹre. Ẹ vbe ya kẹdẹrriọ a dee. Emwi ne I dẹlẹ ma mobọ gha gbe mwẹ. Wẹ sẹ, ma, ọ vbe mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa koyọ. Ọbokhan. Wa tọ kpẹẹ nọ wẹn. Iyare yo. Igho ne odẹ, okhuo na vbe mwẹ sogba sikiri ye. De ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ, baba. Ighe, ebo mwẹ, ne ọ ya rhie igho ye bank ekhọe mwẹ ne ọ ka si ẹzọ, iran viọ rre. Ẹ na wẹ, ẹzọ vbe fo ne ẹvbo rhie mẹ. Nene ebe na mẹ vbe a gualọ vbọ. Sokpan emwi ne ọ sọnnọ imẹ ọre wẹ, gha ru uwẹ, ọ nọ te khian sọnnọ ẹre uwẹ. Ẹ na khama iran wẹ I kue yọ, sokpan ọkpa nọ, ọmwa ne I ya zẹ ihe ra, ne a do miẹn ọẹn, ọ yi ma dee. Ọ yi wa dee. Wa tọ kpẹre. Iyare wa yo. Oghodo. Ma vbe vbene ọ guan ẹban. Ẹ ọkpẹ ne ọ gualọ ẹmwẹ hiehie. Ne ogieva, ma miẹn agbọn ne ima ye na, te ọ ye kpẹn vbene a yin mẹ, rhunmwuda ọna, ọ ma khẹke ne okpia ra okhuo ne iran ghẹ ẹvbo iran wẹ iran kpa hiehie. Kpagbe, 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 kpagbe. Wa sẹ owa, emọ ni gbele gha bu iran dee. Ma. Te guan baba, te rhie ẹmwẹ ne te wa guan. Wa hia. Ọtẹn mwẹ wẹ. Wa tọ kpẹre. Nene ẹzọ wa i ta ẹre. Baba, zẹ vbene I ka ta ba nọ, I gualọ ẹzọ. Iran do rinmwian mwẹ nẹ, I kue yọ. Emwi iran rre ba na wẹ, ne iran gha ghi ru na bọ zẹ ukugba. Ẹ iran rre ba. Wa tọ kpẹre. Ẹ ta gudugu. Wa tọ kpẹre. Ọmọ so vbe ku ye. Ofe gha ru uko. Ọ wu yan oduma. Okhuo kpaegbe, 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 kpaegbe. Ọmwa guan ẹban. Ọwọ ghe ne ọ rrọọ, ọ wa ru ẹre ni ẹnẹ. Vbe ọmọ mwẹ ne ọ rrọọ, wa i ya rhie 40,000 naira ni igho gu mwẹ, ne I ya gba ọghe uwa. Ọ ma khama mwẹ ghe mẹ ọmọ ẹgba. Ẹ o baba, ma kha vberriọ. Ma kha vberriọ. I ya rhie igho gu mwẹ. Ọ wa gba. Igho mẹ ne I ya gba ọghe ẹre. Baba, lahọ. Lahọ, baba, vbene obọ mwẹ gbe, lahọ, baba. Eni ọ rre evbare? 20,000 nọ, baba, lahọ. Odogbo kuọ na ye. Rhie ba ẹre ne imẹ ke na fu ẹkua ni winna nuẹn. I miẹn rhie ba ẹre, baba. Ẹmwẹ ọ ma kha na. I miẹn rhie ba ẹre, baba, lahọ. Gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, gbinna mẹ o. Ee, gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, gbinna mẹ o. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọtẹn mwẹ. Kemianmwẹ kemianmwẹ ne ọ ye uwẹ a die emwa na vbe ẹre na, egbe ya rran wẹ. Isẹ. Open Psalm 103 verses 3 for me. A tie nọ rre evba. Ebe Psalm 103, uvbi 3, ọ kha sẹ vberriọ wẹẹ, Who forgiveth all thy iniquities. Ọ wẹ irẹn nọ ne ọ miẹn ọmwa fan kọlọmwa kọlọmwa ya fẹfẹfẹ. Who healeth all thy diseases. Irẹn vbe nọ ne ọ miẹn ọmwa fan uwu emianmwẹ kemianmwẹ ya fẹfẹfẹ. Kemianmwẹ kemianmwẹ ne a zẹ vbe oso ghi si yu ẹgbe. Okhuo nọ okpia nọ, iran ma ho ne iran fi werriẹ, iran ho ne iran ye emianmwẹ na lọghọ wẹ. Vbe eni Jesu Kristi nọ, erha ne ọ gia zẹ gie oso ne ọ giẹn iran. Isẹ. Erha ne ọ gia zẹ gie oso ne ọ giẹn iran. Isẹ. Irhu erha ya wa. Isẹ. Irhu erha ya wa. Isẹ. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. You say that the body is the temple of God. Father, Lord God, you have answered your prayer. Sataraba moko sokatara patakata. I speak to your life. Every tongues that is against you in the name of Jesus, I set fire on them. Amen. Vbe eni Jesu Kristi, irhu erha yan iran. Isẹ. Okpia ne okhuo nọ, ne ọ ghi ye unu ẹkpa misi kemianmwẹ yan wẹ. Baba. Irha iran bọ yọ wẹ kun rre. Isẹ. Irha iran bọ yọ wẹ kun rre. Isẹ. In the name of Jesus. Amen. Osanobua ta vbe Lamentation 37 verse 3. Ọ wẹ emwi ne irẹn ma ta, emwi ne irẹn ma si yo egbe, emianmwẹ ne irẹn ma si yo egbe, ne okpia wẹ, okpia do si, ne okhuo do si, ne ọ wẹ emianmwẹ ni khian rre evba ni rhirhi, ọ wẹ vbene irẹn ma na ta, ọ wẹ iran sẹtin. Dọmwa ne ọ wu khian kpa ye uwu emianmwẹ na rre, vbene irẹn na ta wa la ye uwu emianmwẹ na rre. Vbe eni Jesu Kristi nọ ba, te egbe ya rran wẹ. Isẹ. Te egbe ya rran wẹ. Isẹ. I release the power of healing upon you. Amen. Every power of darkness standing against your life, in the name of Jesus, fire! Fire! In the name of Jesus, fire! Amen. Loose him and let him be free. Amen. Receive your healing in the name of Jesus. Amen. Yes. Power of the Holy Ghost. Yes. See, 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 I believe this is the power of God. Eyayi wẹ ewo Osanobua, ẹtin Osanobua, ọ de yan na, see, I no get here wẹ. Masekelele bobos. Gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ, gbinna mẹ o. Khọn mẹ o, Jesu, khọn mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, gbinna mẹ o. That is God. Amen. Amen. This is God. This is God. Ọna ẹwẹn okpia, ọna ẹwẹn okpia, ẹwẹn Osanobua na. Baby. Mommy. Baby. Mommy, wa mẹ gbe mwẹ. Mommy, go. Pastor. Yes, yes, yes. Obi yẹn ni bẹ. Baby. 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 Why? Yari ma. Emma. Hey! Jesu ẹse. Jesu ẹse o. Baby. Ọ ẹse. Pastor. Eh? Pastor, ọ ẹse o, ọ ẹse, ọ ẹse, ọ ẹse. Ọna ẹwẹn okpia, ọna ẹwẹn. Iye. Lare, do wa ma rẹn ọsa kẹ na kpa. Do wa ma rẹn ọsa dẹ, ke ma kpa kẹ kpa, wa ye mu osa yi. Ah, ọna ẹwẹn okpia, ọna ẹwẹn okhuo. Iye osa yi nẹ o, iye osa yi nẹ, baby. Gbinna mẹ o, Jesu. Gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ, gbinna mẹ o. Gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna. Mummy, a te rhie mwẹ a die church uwa, wa ke le erhunmwu mwẹ, a fi iran, ẹwẹ mwẹ ya kẹkẹrẹ ne ọ wa dee, egbe mwẹ ya na gha yọn mwẹ. Osa wẹ sẹ. Ẹghẹ wa ya le erhunmwu mwẹ ni, egbe mwẹ ya ne ọ te yọn, iran na do furre. Pastor, wa wẹ. A i miẹn emwi ọkpa na mu ye obọ Osanobua ne ẹ sẹtin ru. Ẹ o. So, emwi ne oyinmwa ne Osanobua ru wẹ, wẹ levba vbe a ta ni rhie agbọn khian na vbe ye egbe ọre a rhie ne Osanobua. Pastor, ẹ i wẹ ghi to ni mẹmẹ. A rhie inu ẹvbo ni mẹ i khama emwi ne Osanobua ru vbe ẹdagbọn mẹ. Ẹghẹ wẹ ya le erhunmwu ni mẹ ni, ne ọ hu de ma sẹ mẹ nẹ, egbe mẹ ne ọ gha rre emwi ọ ghi sẹ ne ọ rre agbọn. Amẹ ọtẹn mwẹ, I ma sẹ evba, vbe ima gha na erhunmwu, Osanobua ke rhie ma mwẹ wẹ, emwi ẹrrẹ ne ọ gue ruẹ, ne u viọ gie iran werriegbe. Emwi ẹrrẹ ne ọ gue mẹ. Ne I khama ruẹ ne u viọ gie iran. Emwi ẹrrẹ ne ọ gue wẹ, wẹ gha ru ọnọna, wẹ a miẹn adogban ne ọ vbe Osanobua vbe ẹdagbọn wẹ. Ọtẹn mwẹ, Wednesday is our Bible study. We make sure ne u rre evba. Ya rre. Ya zẹ kpẹ. Iya si ọku, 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 iya ma dustbin, in Jesus' name. Iya yọ dustbin. A wa vbe yọ wa bun. Dobọ la ogbe. Stupid thing.